Hi, in this video, you will learn 132 Tagalog expressions. First, I'm gonna read the English word or phrases below, and the red one is the Tagalog. I know you. Kilala kita. Kilala kita. I can. Kaya ko. Kaya ko. I can do it. I can do it. Kaya ko to. Kaya ko to. I want more. Gusto ko pa. Gusto ko pa. Is that so? Ganun ba? Ganun ba? I know. Alam ko. Alam ko. It's up to you. Bahala ka. Bahala ka. I told you. Sabi ko na sa'yo. Sabi ko na sa'yo. I hope so. Sana nga. Sana nga. I knew it. Sabi ko na nga ba? Sabi ko na nga ba? Isn't it? Hindi ba? Hindi ba? Isn't it? Hindi ba? Hindi ba? I'm serious. Seryoso ako. Seryoso ako. I'm used to it. Sanay na ako. Sanay na ako. It's not here. Wala dito. Wala dito. It was just a coincidence. Nagkataon lang. Nagkataon lang. It's very obvious. Halatang halata. Halatang halata. I don't care. Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. It's very cheap. Ang mura. Ang mura. It's very expensive. Ang mahal. Ang mahal. It's worth it. Sulit. Sulit. Is it true? Totoo? Totoo? For real? For real? Totoo? Totoo? I don't want to. Ayoko nga. Ayoko nga. I don't like it. Ayoko. Ayoko. I don't know. Ewan. Ewan. Yes. Oo. Oo. No. Hindi. Hindi. It's not enough. Kulang. Kulang. Too much. Sobra. Sobra. Close. Sarado. Sarado. Open. Bukas. Bukas. Stop. Hinto. Hinto. Stop. Tigil. Tigil. Continue. Tuloy. Tuloy. What the heck? Ano ba yan? Ano ba yan? What? Ha? Ha? Wait. Teka. Teka. Wait. Sandali. Sandali. Wait for me. Hintay. Hintay. Later. Mamaya. Mamaya. Why? Bakit? Bakit? Come on, please. Sige na. Sige na. Fine, I'll do it. Sige na nga. Sige na nga. What did he say? What did she say? Ano daw? Ano daw? What a waste. Sayang. Sayang. Hey! Huy! Huy! Ouch! Aray! Aray! Look! Tingnan mo! Tingnan mo! Good for you. Buti ka pa. Buti ka pa. Over there.
Yun. Yun. Sure. Sige. Sige. Okay. Sige. Sige. Maybe. Siguro. Siguro. Maybe. Baka. Baka. Oh no. Nako. Nako. Yeah. Oo nga. Oo nga. Of course. Oo naman. Oo naman. Alright. Sige. Sige. Oh, sure. Sige ba? Sige ba? Not yet. Hindi pa. Hindi pa. Correct. Tama. Tama. Exactly. Tumpak. Tumpak. Now? Ngayon na? Ngayon na? Just a little. Kunti lang. Kunti lang. No worries. Wala yun. Wala yun. Next time. Sa susunod. Sa susunod. Guess. Hulaan mo. Hulaan mo. Try it. Subukan mo. Subukan mo. Not that one. Hindi yan. Hindi yan. It's strange. Nakakapagtaka. Nakakapagtaka. Not much. Hindi gaano. Hindi gaano. Hurry! Bilis! Bilis! Give me that. Akin na yan. Akin na yan. Get out of here. Alis. Alis. Cool. Astig. Astig. Oh my. Hala. Hala. Really? Talaga? Talaga? You're in trouble. Hala ka. Hala ka. You're in trouble. Lagot ka. Lagot ka. All gone. Ubus na. Ubus na. Shut up. Tumahimik ka. Tumahimik ka. You're not listening. Hindi ka nakikinig. Hindi ka nakikinig. There's no time. Wala ng oras. Wala ng oras. Patingin? Show me. Patingin? Patingin? Bye. Sige. Sige. Hold on. Sandali. Sandali. Both. Pareho. Pareho. The same? Pareho. Possible? Puede. Puede. Probably. Malamang. Malamang. Please do it again. Pakiulit. Pakiulit. Please say it again. Pakiulit. Pakiulit. Please repeat. Pakiulit. Help. Help. Saklolo. Saklolo. Take care of yourself. Ingat. Ingat. Be careful. Mag-ingat ka. Mag-ingat ka. Just fine. Sakto lang. Sakto lang. You're so lazy. Napakatamad mo. Napakatamad mo. So what? Eh ano ngayon? Eh ano ngayon? Come here. Halika dito. Halika dito. Never mind. Wag na lang. Wag na lang. You look so happy. Ang saya mo ah. Ang saya mo ah. Just leave it. Hayaan mo na. Hayaan mo na. If only I knew. Kung alam ko lang. Kung alam ko lang. Let's go. Tara. Tara. Come what may. Bahala na. Bahala na. See? O diba? O diba? Seems like it. Parang ganun na nga.
Parang ganun na nga. Just a little bit more. Kunti pa. Kunti pa. Don't bother me. Wag kang magulo. Wag kang magulo. Just make. Siguraduhin mo lang. Don't expect. Wag ka na umasa. Wag ka na umasa. Are you okay? Are you okay? Okay ka lang? Okay ka lang? That's it? Yun lang? Yun lang? You again? Ikaw na naman? Ikaw na naman? You're so stubborn. Ang tigas ng ulo mo. Ang tigas ng ulo mo. You're worthless. Wala kang kwenta. Wala kang kwenta. You have a point. You have a point. Oo nga no. Oo nga no. Can you lend me some money? Pautang. Pautang. You're taking too long. Ang tagal mo naman. Ang tagal mo naman. You're so slow. Ang bagal. Ang bagal. Late ka na naman. You're late again. Please give me some. Pahingi. Pahingi. May I borrow? Pahiram. Pahiram. Please pass it on. Pakiabot. Pakiabot. It suits you. Bagay sa'yo. Bagay sa'yo. Is that so? Ganon? Ganon? Liar. Sinungaling. Sinungaling. Scary. Nakakatakot. Nakakatakot. How embarrassing. Nakakahiya. Nakakahiya. Thank you. Salamat. Salamat.